O loo maua e la outou fo'i ana watau ave o loo whaapea ai la outou holistic approach e whaangaio ai ia la outou polo kalame. E whape whea ona whaatinoina lea vaenga e la outou whaala potopotonga mō le soifua lau le lei po leo la lau le lei o tangata. O loo maua I lunga fo'i o penga te whailangi la outou fo'i whaalau I loa. Le holistic approach lea a outou I le whaatinoina o la outou fo'i matawha ioi. O whape whiona whaatinoina le nā vaenga mō le soifua lau le lei, ia po le ola lau le lei fo'i o tangata lau tele. Si malaunga ngana o inala le palu fatasi ai le afoi le fainga o kako o le sona ma workshop tasi so ele fa pe na o le I think o le fale langa la vaia wonga koe redefininga le education le approach le fa o ngai tono o aonga e pe o le approach tono aonga male metotia o lo fa ngai tono aonga e sau sawa mai le tusi le pe ka ufa palangi o le textbook based le sau sawa mai le tusi sau sawa mai I suenga ai o le fale langa tilo anga ile me o le wa koe mingoi le fale langa ina ia ele ngata ina au mai vaenga ia o le langa masani o le tangata ai tilo ile koe mingoi anga ile me ka o le immersive learning platform e fa feanga ka fa e mai le tangata Samoa ele ngata o le tangata o le alo male pole matua fo ina soifuane I tona nei tunu o lo mana o mia se toi so o ilanga ngana ma toi so o ilanga nganu ma toi au mai vaenga taua ia e toi mana tuai tua ama ngafa male mea e o mai ai e pei o le vaenga lea tiro lo lea o na au mai whaatasi lo lea whaonga lo lea o mea tō tino po o alanga oa resources e pei la o lau fala o lo la langa ai e le ngakanga kilo atu ia I la tau I lunga o le online o le fo e sa wha I le au kafal matua o le sa fai sa o mai ai le matua o le o ngai whaapea wa foi o ngai ele o la ngona I tamaiti pe le ngata o tangata matua ai foi le fai foi nga e tanu nga e kangu le lau fala e kau foi e ke lo foi le texture le lau fala ona e lo ai le o le ngata o lo va ai o le songi se I tulo ai o la foi e ile tautala malenga ngana ia ma foi ma le feeling foi ngale wo kongeki aku o ile tangata e pei o le a foi e pei o le tali atu le lau fesili Natasha Malo le fonga e laua fionga foi. O le sila vaenga le la ua maua atu foi le nai tu I tūlanga foi matau mawhainga lava o lo tangtanga ai le whaala potuputonga a wā lava le soifua lau le lei o tangata ia o le tātou si o manga foi. Laua fionga o le a sau tangata e iai se au ngā o le tātou fale la langa foi ma o onga foi ma le whaaleanga nu o lo whaatinoina e iai se au ngā ile I tu fo ila le vaenga o ila to e afia I ngase o le mafaufau. O le me tonu lava nan tau la toi se a foi se tala Natasha wa sa tonu I lava o le ile ngana lava ia ma le lalo langi o ila to e la langa
The weavers lens male lalo langi o i lātou o mea tau lima, o le au creative, so a kisi ma mea na. E pei o le lau fala, male la langa ina, e eilo na fasota inga, male whaanofo file muina o le mafo fau o le tangata. E fo i a o le teimi ua pata ita inga, o le mafu angale leina na langa e lo matua male au se papa male matua le tae au po ia le langa ina o me o afu o ia tonga. E le whaatali se ilonga e la. Ile malei fuana ile tae au whaafitai ile tua ma avele vi inga ile tua. Ona so o lo lea ma le langa ina o mea nei le tae au. A o lai sau le maalu o le tae au. Ele ngata lai le maalu o le afu o le tae au. A o lai fo e vai e le lau fale le taimle na. So e le so o tanga. E le so o tanga o le langa ina. O le walu sa walo ma fau le langa ina o le fala lea. Ia sao, ia maulau matala langa. So e te lelo na afia, e te lelo na lo na o ngā mal te so o tai. E le natanga te so o kai malau fatu. Te so o tai malau mafau fau. Te so o tai malau tino atoa. A wafoi o leo makua e te le sao fai lunga o le ke sao fai lunga o le afa. Te ta ingo Samoa le te sao fai lunga o le afoi. O le fala. So e ke le o tu ma fai le ngai inga o lo sao fai. So o leo makua e a vese u ma mea ngai fa le tonu e lo mafau ma e popole ai. A le la aru sa awalo mafau fau le langa ina o le afoi. O le ia tonga po le fala lea e te ngalue ai. E pei o le vaenga ta ua lava le na o te le ilo o le mafau po la tau la sea. Pei o le se tau la sea ma se pai fo ta ua le na. Pei le ka we palangi o le therapy. Ile pe afa pe o se tangata la langa. Taksai. Ia, le lei whamalo le sauno. Ai, o te tali tonu fo i le vaenga lava lea, i le soasoani o le fale la langa lava ia fo i le ngase leo mawhau. A wa o te tali tonu, a whai le fale la langa o le manga ia o pese-pesenga a ngai tina o le au matua o umale au se papa le manga ia o lato pese-pesenga. A tonu o le isi le nā vai fo, i ma whai ei ona fo ia pe ave esea fo i le mawhau fo i. Ia mai tūlanga o lo o a whāti ai le mawhau. Ia, laua fionga o le fa mutaina le tapolo kalamele nei tai au. O nisi fuafuanga whaatatitia la o tau whaala putuputonga o lo o whaatatitia mo le luma nai ia e mai se lava o le anga inga i luma mo le soifua lau le lei o nai o tātou tangata. Whaftai lava o le taimi nei ua mingoi le fale la langa ua afoi. Peo na o whai atua toi ua redefine le fale la langa le afoi. Le winga o mea tau wa onga. O lea la ua te tonu o fale a onga le taimi nei. Ua ngā lulue whaatasi la o lai whai lava le afoi, le sila pasi a whaapalangi a tamaiti la tau tonu o fale a onga. Ngā lulue e mawhai a onga ua umana awa o ina i le poto masani mai universite mana. O na au tawhala o lo o ngā lue atu ai le fale la langa. E le ngā lue le mawhau ai ngā lue i tonu le loto. Ia whapeonga ngā lue sa o a kango sa o ai le a o le loto tamtiti Samoa. O la eilo na loto o langa ngana, o la na tū malanga na ngu. Ia le ngatai lea, o le a o ina i tala whaasolo pito, whaafeana tūtu a tasi Samoa. Pei o le tala whaasolo pito Samoa mai le amatanga, ai le i o atu misionare, e o le taimi no o atu ai misionare, whaasolo mai ai le taimi neta, e o mai ale taimi o mai New Zealand. So o vaenga na ua ngalue iai, o le a o ina lea o tala whaasolo pito po le history. O le atunu o Samoa, a ai po fea o ai tangata mua na nofo na afoi na whapea ona na tau nuu Samoa ese i tu ai ngā vaenga so o le sifo i vaenga o le ia malama i le ese ngā o sau whainga
I le esesenga o sauwhainga i tono le nu, a wā a malama ta maitia o ngā i esesenga o sauwhainga, e malama fo ilo na tūlanga, ma le mea e nofo ai, ma le vāo ngangana, ma le ngangana e whao ngā ina, i lea taimi, i lea sauwhainga, ma lea pito nu upo o whea le mea ngai ai, so ole vaenga le nā o lea wa, o whaanga solo ai nei por kalame ala whale lang. E le ngata langa ngā lua i tono le community matangata mātutua. A o lea fo uwanga lua atu i tono i tupulanga Samoa. O loo soifuana i tona nei atunu. I le tau mawhainga lava o le ngangana male ina ia mawaa o tātou tangata. E le na o tamaiti la iti po tupulanga ma tangata mātutua fo. A wā a mawaa lava tātou i nei mai loa tātou wanga waa i le nei atunu. I e mawhai fo inga ngawhaingo fia fo ina o fia tu i whaalanga mai a papalangi. Ai alaua malama le mautul me sa wai. So ole whaalapa putonga le na o le future plans o anga ia tu iai o le fausia leo se a o ngā whasamoa lava ia ina ia ngā lue lava sila pasi whasamoa a o ina i le ngangana Samoa ma whai pa o ngā o tātou tangata mātutua le au sina o lo iai le poto ma le ata mai e whaasoa ai a wa o le mea lava ia a whaolale fina ngalo le atua ai folau atu o tātou tinama ta mama tua lo e ile anga waa ma le poto ia o le ale ua folau atu ai ma le nanga waa o le taimi le nea o lo soifua o le taimi la nei tātou te tapu e ai whanau ina ia whaasoa atu a wase lu mana i le ma le manuia ia pei o le whaamalamanga le nā lau a whionga whalitua Natasha whaaftai lava I laua fionga foi le fonga le nei tai au. Ia e tali tonu le whaamoe Samoa le nā ua e whaafonga I le anawa tau foi le ngata foi le nā o le whaamoe ma le sini au tū o le nei foi whaalapu tonga o le tau mawhai lava lea ina ia whaapena o na so o pea foi le whau ma ia whaapena o na whaamalo sia pea foi la tātou tū ma la tātou wanga nuu ai maise lava foi I tafa uma o le soifuanga I le ngata I le whaaletino le malosi le tino le langa o le malosi fo I le mafau ai fasili fo I le malosi o le soifua fa kerisiano o le ai moli tele atu ai fo I le faafatai la tata polo kalame nei I laua fionga sao atulangi o le tangaloa Penina Ifopo I le nei tai au molo sao matango fie I le longo puia li ina fo I lo tata watunu mai maise o le tata faafafonga anga sa mo le nei tai au I le anava tau fo I ai maise fo o le au ngā foi o lo tau mawhai foi ai la o tau whaala potonga whaafetai tele mo lo wawanoa. Whaafetai tele lava ia manuia lo whai walo whilima nei aso whaafetai. Whaafetai.